Kier a gradisí un i tur pa sintonia, pa atenshon. Mi kier ripití, pues, ku departamento di gobièrnu awor aki nan tin ku kuminsá prepará pa protehé kontra kualke eventualidat, espesialmente esun ku tin problema ora ku awa yobe. I mañan mèrdia 12 or, despues di 12 or e ora empleado di gobièrnu ta haya e ta bai kas e ora pa atendé ku nan kas i pa asina por ta mas safe ku famia. Ku eksepshon di esnan ku mester ta pará i esnan ku ta traha warda, tuma kontakto ku e hefe di departamento. Pa sektor privá, manera m'a bisa, gobièrnu awor aki no por imponé riba sektor privá den e siguiente 24 ora, pero si nos ta hasi un apelashon tambe na sektor privá pa tene konsiderashon ku e situashon ku e empleadonan ku talbes tin preokupashon pa nan propio kas i en todo kaso pa mañan mèrdia nan tambe por bai kas i nos lo bin ora en todo kaso si ta nesesario ku kódigo kòrá. Skolnan, pues, lo ta será. Ya kaba nos a anunsiá ku djaweps i djabièrnè lo no tin skol.